Le sang de tes enfants encore infructueux va tremper de nouveau la terre des aïeux. Ceins ton front de laurier pour cette auguste fête, et rends gloire, Italie, à leur noble défaite. Sur ton vieux Capitole avant de remonter, par plus d'un jour pareil, il faut le mériter. Et ne pas te lasser, patiente nourrice, d'enfanter des martyrs aux honneurs du supplice. Ouais, vous m'aurez vaincu dans l'exil, dans les fers. Le gibet vous attend, frère, soyez-en fiers. Votre sang généreux que l'étranger prodigue doit couler sous ses mains jusqu'à rompre la digue. Donnez, donnez toujours de ce sang pur et fort, la liberté naîtra de quelque illustre mort. Dans le pays lombard, près de ces eaux si belles, où l'on rêve de paix, de fêtes éternelles, où l'âge d'or naîtrait avec la liberté, près de ce lac riant par l'amour habité, d'un sacrifice humain se prépare l'offrande. Des glorieux vaincus voici la noble bande, calme et le front haut, tel qu'on aime à les voir, les stoïques martyrs du droit et du devoir. Autour d'eux les soldats, stupides multitudes, marchent à rangs pressés et font la solitude. Pour contenir les flots d'un grand peuple insoumis, un rempart s'est dressé d'escadrons ennemis. Hermann en est le chef, toujours pensif et triste. Il semble absent de l'œuvre à laquelle il assiste. Et son regard, errant ou vaguement fixé, sur ceux qui vont mourir, s'est à peine abaissé. Son corps abandonné se balance et se ploie au palan du cheval, et son panache ondoie sur son cou fléchissant. Le long convoi de mort, dirigé vers le lac, s'arrête près du bord, où s'étend une plaine à la pente adoucie. Là, sur un fin limon, meurt la vague amincie. Et, quelques pas plus loin, sort du milieu des eaux une épaisse forêt des grands joncs de roseaux. Le groupe des martyrs, soldats au fier visage, docile et méprisant, s'est rangé sur la plage. Ils sont jeunes et beaux, hélas, ceux qui mourront. Au milieu d'eux, Marco les dépasse du front. La plaine exhale au loin des odeurs printanières. Son doux pays lui fait ses caresses dernières. Avec l'ardent regard du ciel italien, son œil plein de rayons semble échanger le sien. Salut, Marco. Les chefs ont éloigné la foule. Ils étouffent ta voix sous le tambour qui roule. Mais, parlant par tes yeux en cet instant sacré, ton cœur sur ton visage en éclair s'est montré. Pour allumer l'honneur aux âmes languissantes, un rayon suffirait de tes flammes puissantes. N'est-ce pas, de ce mon île doux de partir, sûr qu'on est aimé d'elle et fier d'être martyr. À tous les dieux du cœur gardant sa foi certaine, et doublement vivant par l'amour et la haine, heureux qui, plein d'espoir, fort et jeune lutteur, apporte une âme intacte au fer libérateur. Et meurt, même vaincu, même en but à l'insulte, mais sans avoir douté des objets de son culte. Son sang, quoiqu'ignoré, ne sera pas perdu. Il ne voit pas, avant le triomphe attendu, des générations dans la fange accroupie, renier ou salir ses saintes utopies. Et dans son propre cœur, avant la fin du jour, il ne sent pas tarir la pensée et l'amour. Son temps d'épreuve est court, quand la balle le frappe, prompte ainsi qu'elle, où but l'âme en un vol s'échappe. Là-haut, sur son pays, il voit, dès ce moment, briller le jour lointain de l'affranchissement, et sourire en ses bras, fraîche comme une aurore, sa fiancée en deuil, qui, chez nous, pleure encore. Voilà ce que la mort à d'extase a donné
aux martyrs dont le front commence à rayonner. Mais si tu crois qu'au seuil d'une tombe héroïque, une larme en coulant ternisse un nom stoïque, si tu veux, ô Marco, retenir par orgueil cette perle du ciel qui tremble dans ton œil, il fallait de ta mère écarter la pensée, oublier ton amante à sa prison laissée, et, près de ton cercueil, ne pas les voir du cœur, s'éteindre et longuement mourir de leur douleur. Le fer a retenti des armes qu'on apprête, et, distrait de son rêve, Hermann lève la tête. L'indifférent regard que son œil promenait sur le front de Marco tombe. Il le reconnaît. De quel pli de son cœur sort cet éclair rapide, le premier dont rougit ce front terne et livide, ce sursaut que le mort imprime à son cheval. Ô chef, est-ce d'un lâche ou d'un noble rival? Est-ce un bouillonnement du sang ou de la boue? Le fusil des soldats touche déjà leurs joues. Toi, tu couves Marco sous le même regard. Ta lèvre étrangement se plisse. Le feu part. Et, pour s'offrir à lui soudainement dressé, dans l'étouffe de jonc sa barque est glissée, comme un oiseau plongeur qui lève enfin le cou. Grande et blanche, Fausta se montra tout à coup. Et sur son large sein qu'un noble orgueil enivre, elle a reçu sa part du plomb qui les délivre. Elle est encore debout dans sa robe de lys, tandis qu'un flot de pourpre en inonde les plis. Avec son premier sang et sa suprême flamme, Marco, ce nom jaillit précède son âme. Tombant sur les genoux et les bras étendus, elle a vécu pour voir ses adieux entendus. Et son amant couché sur la fatale grève, et cette charme qui vers elle se lève, semble chercher la sienne et, sur les trois canals, se balance et s'affaisse en un dernier signal. Mais entre ces deux cœurs, tout obstacle s'efface, car la mort vient entre eux d'anéantir l'espace. Et, loin d'un monde esclave, unis selon leurs vœux, ils s'aiment librement dans les jardins de Dieu. Quelle terre a gardé leur cendre et leur mémoire? Qu'importe, aux jeunes gens oublieux de la gloire. Laissez leur nom, leurs cendres au vent se disperser, si vous n'avez pour eux que des pleurs à verser.